we are back with First Impressions, and this is one that I've been waiting to watch for a while now. People have been talking about it. It came out last year in the first quarter, and people really rave about how good this is. And it is something that I personally, when I saw the trailer, felt it was a show I was going to like. Again, this is First Impression, so of course this is going to be me just guessing before the episode airs, and then during it, and then after, and seeing how wrong I am. Now, it's set in a hospital, so we know we're going to see people of varying degrees of injury. We'll probably lose people along the way. And it's about someone having to save a patient's life repeatedly. So if anyone's ever seen the movie Groundhog's Day, it's like that. I'm curious, and in my head I'm going to just think, maybe if they don't save them, and it's different scenarios and how they might die, maybe to break the curse is to fall in love with them. Because obviously if it's a repeated thing, they're going to die in various ways until you can find out the loophole or the reason why that they keep dying. I wonder if every time they die, either one of them sustains sort of injuries that if they keep going on will like just get worse and worse. And how it happens, I think obviously car accident, because that was in the trailer. I wonder if they get hit by something falls on them. They're gonna have to find various ways if it's a repeated cycle of how to save this person. And I wonder how they break it as well. Do you have to not just fall in love, but does it have to go past a certain time as well for them to survive? Nice exterior shots. And it kind of sets it with kind of fast, speedy music. Okay. So these are a group, and I'm liking to see one of the actors on the right. I haven't seen it since Tom Type. Is it the four of them? Yeah. You seem like you're maybe older than university age, unless he's a final year student. Okay. You go up to him already? You're just gonna tell someone they're gonna die tonight? Okay, theme song, TV fun. Oh, I like that. It genuinely reminds me of something over here. We have Hobby City and Casualty, and they have this. I don't know. It just reminds me of that, like a TV series style show. Very medical. This is 10 to 10. 9:50. Don't go around it. Yeah, see, this is why you don't go around people on bikes, like speeding past them. This is not good. So this is Nong, which I think we knew, right? Because it sets up from what he said a second ago. Oh god, that man. And he didn't have protective gear on. Yeah. หมอตีน DP เอง Okay, same time. So he woke him up at the same time. Was he having a premonition? เยอะแน่นอนเป็นกับสงครามกลางเมืองอ่ะเที่ยวนี้มาให้ Product เติม placement. พลังยังไม่ได้กินข้าวใช่ไหมเจียวดาวยังเต็มดวงอยู่เลยครับ I do like the product placement. Stethoscope. Oh, is he maybe attracted to him? Does he think he's เอ้า cute? ลอง Cute เทสเขา doctor? สอบกันไปแล้วไม่ใช่หรอทำไมต้องอ่านอะไรอีกอะ เผื่อสอบซ่อมมาพี่ Oh, he had to redo it. สงสัยมันจะยากจริงเนาะก็น้องหมอในตึกเขาก็บ่นกันระงมเลยว่า I mean, ยากอะ it's gonna be difficult. เจ The อเคส doctor. ยากด้วยแหละแล้วก็อีกอย่างนะ อาจารย์วิชิตเป็นคนสอบสัมภาษณ์อ่ะ
เลยประมาทนิดหน่อย Oh, what did you คิด do? ว่าตีนอ่ะอย่าคิดมากดีกว่า อาจารย์วิชิตอ่ะเขาเป็น professional เขาไม่เอาเรื่องที่เป็นเหตุการณ์ในอดีตอ่ะมาตัดสินบนกับการสอบอะไรนี้หรอก Oh, you want to คิดว่า bet? ตีน You นะสอบ think ผ่าน they're professional? แน่นอน หวังว่าอย่างนั้นนะครับ I mean, at least he got a little bit of encouragement there. นี่แหละสงครามกลางเมื Doctors อง that you know. ที่ผมต้องเจอเกือบทุกวัน Interesting แต่ use สงคราม of the ที่ว่า word urban. ไม่ได้ต่อสู้กับใครที่ไหน Yeah. สิ่งที่พวกผมต้องต่อสู้คือความเจ็บไข้ Because you see the different sides of patients. Like someone's being ผม aggressive. เงา There are some who are completely passed out. Like, oh, โทษค่ะพี่ติน ปีนไปเลย yeah, stop ติ๊ก being aggressive towards ดู her. เอง สวัสดีครับ ผมหมอตินสุประเสริฐเรสซิเดนต์ปี 3 นะครับ He's a third year. Okay. ฮะ มากกว่าจ้าหีตัวกว่าใจตัว Who are you talking to like that? คนไข้โดน Why อะไรมาครับ people do this? โดนตีอะกระบะ นอกจากที่หน้านี่คนไข้มีบาดเจ็บตรงไหนอีกไหมครับ เมีย Yeah, well. เดี๋ยวหมอขอตรวจหน่อยนะครับ อ๋อ It's going to hurt. You have injuries. Is there any fractures? ไปอ้าปากครับ กัดฟัน ฟันขบดีไหมครับ โอ๊ยโอ๊ย ผมเนี่ยเกลียดพวกนี้หัวเชื้อ Yeah, I bet. คนไข้มีปวดหัวขึ้นไส้ชาที่แก้มหรือว่ามองอะไรเป็นภาพซ้อนไหมครับ Concussion? มามี Okay, so he doesn't have a อย่าง concussion. ละเอียดตามอย่างล่ำเหลือฮะ มากกว่าจ้าขี้ขยาวยามาอย่าปิ๊กบากันรับ จริงก็ไม่ได้ช้านะครับ คุณไม่ใช่ Right. คนไข้เร่งด่วนก็ต้องนั่งรอแบบนี้แหละครับ เดี๋ยวพี่ฝาก บันเร่งด่วนบันเร่งด่วนกะงบแผลอันนี้คนเลือดอันนั้นมันไหลเข้าตา Oh, please. It's not that urgent. There's someone next to you in the bed who looks like they're unconscious. ชอบอะไรคุณถึงนั้นเลยนะครับ พยาบาลหน้าห้องเนี่ยเขาคัดกรองคนไข้มาตามระเบียบของโรงพยาบาลแล้วนะ Ah, ใช่ไหม triage. See that? The word's already there. Okay, I like that it's telling you the wait time for people. Yeah, see, these are why he's been คุณเป็น waiting. คนไข้ See ห้ the อง level ฉุก of เฉินก็จริง importance? แต่อาการคุณไม่ได้รุนแรงอะไรเลย It's not serious ต้ at องนั่ง all. รอในวันที่คนไข้เขาเยอะแบบนี้แหละครับ แต่ถ้าคุณรีบเนี่ย Then จะ leave. ต้องแขนขาหัก ตาแตก หรือถ้ายิ่งรีบเนี่ย อาจจะต้องเป็นลมหมดสติ หรือหัวใจหยุดเต้นถึงจะได้ตรวจก่อนนะครับ อันนี้ There แจ้ง is ฮะหมา there's protocols that go with all of this. หมอไม่ได้แช่งนะ แค่จะอธิบายว่าโรงพยาบาลเนี่ยเขามีกฎระเบียบของเขาอยู่ Yeah, แล้วนี่แค่คิ้วแตกเนี่ยเย็บแผลแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วครับ because it's just a minor cut. เดี๋ยวพี่ฝากหน่อยนะเดี๋ยวหมอให้อินเทอร์เขาดูให้นะครับ เนี่ยครับช่วยผมดูเคสนี้หน่อยครับ 6 years. I just saw that, but all the terminology is going pretty fast. ลองเคสมา ผู้ป่วยชายอายุ 52 ปีครับ โรคประจำตัวเป็นหอบหืดเดิม ครั้งนี้มาบอกว่าเหนื่อยมากขึ้นมา 1 วัน ผมฟังปอด 2 ข้างมีเสียงวีด ออกซิเจนเซตแรกรับได้ 80% A for ก็เลยให้พ่นยาไป 3 Yeah, that's pretty อาการ low. ถึงดีขึ้นนะครับพี่เฮีย That's pretty low. ขอเช็คหน่อยนะ We can มี talk. วิซีอยู่เลยวะพี่ว่าใส่ Some chit lung. ได้ครับ พี่ต่อยขอทิว 7.5 กับไดซิแปม 10 มิลลิกรัมครับ ได้ครับ I genuinely like what they're showing you here. คนไข้ครับ I do คนไข้กำลัง wish ใช้กล้ามเนื้อท้องช่วยหายใจอยู่นะ แสดงว่าการหายใจ the กำลังจะล้มเหลว the medical นะครับ information didn't go past so fast, เดี๋ยวหมอจะใส่ท่อช่วยหายใจ but ให้ they're showing you how quick ขึ้นนะ this ครับ environment is. แกปเดี๋ยวผมใส่เลยนะ ได้เลยครับ Intubate. Oh, is this the one who's Nom? Is this Nom? Oh god. พี่ครับ มองไม่เห็นว่าข้อคอเลยครับพี่ God, what, you can't see his แกปไป vocal ช่วยทางนู้น cords? ไปพี่ดูเคสเอง ได้ครับพี่ ไปเลยเร็ว This is how busy it can get. It can get much busier than this. It's quite. Oh, 3 people. Yeah, that any one of them could pass. คนไข้อะไร someone flatlining. TM defibrillation 200 จูลครับสอนกดคอคนไข้หน่อยครับ ครับ จิ้ว คิวครับ Yeah, get it in. Okay, it's going up. ไซเลน ได้เลยครับ โอเลย Go. เช็คคิว Inflate ครับ the lungs. I enjoyed to use a camera work there because it went forward and then kind of statically came back.
ส่งเวร ICU เลยนะครับ ได้ครับ ผมไปดูทางนู้นก่อน Yeah. ใครมีเพาแล้วค Who รับ does he go ให้ to? OSC ครับ Oh god. เล่าถึงเลยอะรอเคสมา เป็นผู้ป่วย Drunk ชาย drive อายุ22 ปีครับ อุบัติเหตุ Oh, he's 22. ผู้ภัย Okay. ไปถึงที่ซีนเนี่ยหมดสติไม่รู้สึกตัว มีกระดูกขาขวาหัก ตามตัวมีกลิ่นเหล้า ตอนเข้ามา So he was Survey drinking คน while ไข้ driving. ไป Which, อีก why เคส would you doเป็น that? ผมเลย CPR กับ D10 เป็น1ไซเคิล คนไข้เลยมี OSC ครับพี่อา ถึงนะวิธีได้ไงวะ I understand some of the terminology from living with nurses when I was younger, but obviously not everything because I'm not a trained nurse or doctor. So just a few things I can understand. แต่เหมือนจะมีรอยช้ำที่ท้องครับ น่าจะมีเลือดออกที่ช่องท้องเนี่ย Yeah. แกปจะลอง Internal ซ้ำ bleeding? นะ ถ้าใช่ก็ตามสันตามเลือด แล้วอย่าลืมฟิล์มเพลเวทดูนะว่ามีอะไรหักหรือเปล่านะ ได้ครับ พี่ติน I tell you what, even though he's a third year, everyone is relying on him. He's good. BP ต่ำออกซิเจนแซด60แต่ว่าฮาร์ทเรทสูงค่ะ ขอเช็คหน่อย That's bad. It already gave you information of what it should be at. ปอดสายเบามากเลยเคชิปนี่เทนชั่นนิโมโทแลกทำดิจิทัลทูคอสโตมี่ด่วนเลย ขอเข็มไปสิบแปดหน่อยครับ ได้ค่ะ I mean, it makes sense because he had no protective gear on and then was hit by a speeding car. There we go. Find a clue. เดินลงครับ Which... ขอ ICD ด้วย Oh no, the other one started to flatline. EKG BPA Start PR ครับ กดที่10.5 กับอะดรีนาลีน1 มิลลิกรัมค่ะ ลุงกลับมาก่อนดิลุง มาค่ะ ก่อน ไม่อะไรครับ EKG เป็น VT เตรียม defibrillation 200 จูล Yes, see, look, both of them. ผมถอย คุณถอย ทุกคนถอยซอฟครับ Oh, this is really good camera work. Look how long they've been working on them for. After a while, they have to stop. It really shows you just how fast-paced everything is. Because she's looking not at the camera, she's looking at the time. ครบ30 นาทีแล้วค่ะ See? That's why she kept looking over. ปั๊มได้ Sometimes they have to call it ลุงไปแล้วล่ะ time of death. แกปเป็นไงบ้าง ครบ30 นาทีแล้วเฮียยังไม่มีเพาเลยอ่ะ So then you have to let him go too. พอละ We know that's the one that he has to save แจ้งญาติได้ repeatedly. เลย ครับ Time เสีย of ชีวิต death. เวลา 4:55 นาที Okay. So 10:55 is going to be very important. That time is going to be something that they're going to repeatedly bring up. ผมเพิ่งได้ข่าวจากเพื่อนว่าลูกชายเขาเสีย แล้วคุณดูแล Yeah. เคส That was you again. When are you not in a PO? คนรายงานอาจารย์น่าจะเข้าใจอะไรผิดแล้วนะครับ แต่มีคนตาย2 คน เพราะการตัดสินใจของคุณ แต่ตอน Because of ผม his ดูอะ decision? คนไข้เป็น tension pneumothorax นะครับอาจารย์ You putting all the blame on ผม him? ก็เลยต้องโฟกัสไปที่เคสนั้นก่อน ถ้านายโฟกัสไปที่ลูกของเพื่อนหมอศักดิ์ก่อนอะ No, เขา what? อาจจะมีโอ Excuse กาส me? รอดก็ได้ How do you know he would have survived? นายกับเสียเวลากับคนที่มีโอกาสรอดน้อยกว่า They're trying to do หรื this. อว่านายไม่อยากรักษาคนเมาอะ Oh, they're trying to put all the blame on him. See that? Notice how he's the one to blame. พี่สาวผมปล่อยจะไปช่วยพี่สาวปล่อยดิ ตินมีสติก่อน ปล่อย เต้นเต้น Oh, God. เรื่องนี้แหละที่ผมกังวล ผมกลัวว่าคุณเนี่ยจะใช้อคติในการ Oh, you mean like how you're being biased clearly right ผม now? รู้นะว่าคุณเจอเรื่องอะไรมาบ้าง Yeah, they're trying to use his own เป็น sister's มืออาชีพหน่อยสิ possible passing or injury. เห็นทีว่าผมจะต้องคุยกับอาจารย์DR ซะแล้วว่าอบรมเลสเดนยังไง ให้เป็นแบบนี้ Oh, the arrogance of พรุ่ง these นี้ two ไปแม่ง people คงไม่มีประโยชน์ เสียเวลา to talk down to him like that. เฮ้ย ต่อหน้าอาจารย์เลยนะเว้ย Why should he be respectful towards him when you're treating him ถ้า with อาจารย์ no อยากสอบ respect? สวนผมจริงๆอะให้ Star PR เข้ามาพิจารณาแล้วกันนะครับ Because he didn't do anything wrong. He did his job. You know, they were relying on him to do everything.
ศักดิ์ Unless I อา missed จารย์หมอศักดิ์ something. นะนะ no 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 ไม่ใช่แค่หมอสันแล้วนะจ๊ะเขาเมาส์กันทั้งโรงพยาบาลเลยว่านางเป็นแคนดิเดตผอคนใหม่ล่าสุด New head จ้ะ doctor. อ้าวแล้วก้องเกียรติอ่ะก้องเกียรติไปแล้วเหรอครับ ก้องเกียรติก็เกษียณสิจ๊ะหมอแก๊ปไปอยู่ไหนมา เอาจริงแต่เรื่อง Been เฮีย working. เขาไม่มีสิทธิ์มาว่าเฮียปะวะ อยู่คนละแผนกกันแท้ It's true they didn't have a right to talk to him like that and put the blame completely on him. It's ๆ clear that they ทำไม don't เฮียไม่ like อยากที่ him. นี่ต่อ ก็เพราะเรื่องพวกนี้อะดิ เห็นบอกคนที่ตายเป็นลูกเพื่อนอะไรสักอย่างนี่แหละ อะไรก็ไม่รู้ That's fine, but they're trying to use แกยังไม่หายสงสัยกับเคสน้องคนนั้นเลย connections to save someone. In other words, because they know him, แก he's ว่าแก more จะพาเขาไป important. ทำซีทีสแกนดูนะ เราจะได้รู้ไงว่าพลาดตรงไหน พี่ว่าน้องๆ ทุกคนเนี่ยควรปล่อยวางก่อน เพราะว่าถ้าเราเก็บมาคิด Why ทุ should ก they เค let ส it เลยนะ go? เคสนั้นเคสนี้เนี่ยเราเนี่ยก็จะเป็นบ้าสุขภาพจิตเราจะย่ำแย่นะคะ But he's being blamed for someone dying because it happened to be his son's friend. ไปนะพี่ติน Well, he was also drinking and driving. And we're just gonna skim over that part? They keep showing the clocks at all varying times here to show how important time is. Were you a Reaper? Okay. He's clearly someone important that's going to test you. Create this time loop. หมอตีนดีพีเอง Yeah. It's repeating the day. Almost like he had a premonition the first time. So, that's interesting how this is กลั set บ out. ทำไมยังไม่เลิกเลยก็มาตามหมอเนี่ย ผมลงเวรแล้ว พูดอะไรของหมอตีนเขาเวรหมอตีนไง4 โมงเย็นถึงเที่ยงคืน He's thinking, what? Same เดี๋ยว food. นะ นี่ผมเก็บไปแล้วไม่ใช่เหรอ กี่โมงแล้ว I like that อะไร he ของหมอ can ตีน still ก็3 ทุ่ม know what's going on. ไง ใช่เหรอ So in an hour อ and ย่างนัก 5 กีฬา minutes, เติมพลังรีบๆ that ดื่มเวรเยือน 22-year-old is supposed to die. Yeah, he drops it. มันเกิดอะไรขึ้นวะ I like that he's aware. It makes it more fun for us as audience because it means he has to adapt slightly. ลองเคสเขาสอบมาแล้วนะคะทำไมต้องมาอ่านอะไรอย่างนี้นะ He's not listening. หมอมันมีไหนมาเดียวเนี่ยฮะรอไปชั่วโมงแล้วมันจะมามากนะ Okay. Is this person also important that he has to speak to him a certain way? Oh, it's a break. หมอมันมีไหนมาเดียวเนี่ยฮะ Interesting when they go to the second part that they replay the last few seconds. บันทึกฮะคนเลือดหัวออกแม่คนหัวแล้วกัน Yeah, this has got to be very อะไรปะเนี่ยโอ๊ย almost out of body experience for him right now. ช่วยดูเคสนี้หน่อยครับพี่อะ แก๊ปกูออกเวรแล้ว ออกเวรอะไรของเฮียช่วยดูเคสนี้หน่อย But again, notice ผู้ how ป่วย they ชาย keep. 52 ปี they โรคประ keep- จำตัวเป็นหอบหืดเดิม ครั้งนี้ Wait. มาด้วยเหนื่อยมากขึ้นมา1 วัน I thought that was the security guy for a second. Z84 Um, พ่นยา they keep relying on him Wait. too much. เฮียรู้ได้ไงอ่ะลุงเพิ่งมาเอง เคสนี้กูใส่ทิ้วไปแล้วอะ ใส่ทิ้วไปตอนไหนเฮียป่วยวะเนี่ย Yeah, here we go. Gotta s- Better go to this one then, because if not, you're gonna get yelled at. ไม่จริงอะ It's true. Where you go? Where are you going? บ้าอะไรวะเนี่ยทำไมทุกอย่าง Yeah, you're gonna have to ไม่เคย repeat เกิ the ดขึ้ day นมาก่อน again. เลยวะ เธอควรออกไป So is he death or Reaper รู้ possibly? เป็นใครอะนี่เข้ามาได้ไง ถ้าอยากไปจากวังวนเนี้ย เธอต้องออกไปช่วยเด็กคนนั้น อะไรนะ So you have to save him, คนไข้ but เลย how? ครับ EKG เป็น BP Is it just this one time? ไปตามพี่ตินมาเลยครับ So Tim has to save Wow. Nong, and that's supposed to be it. ไม่ทันละ Oh, he's dead. ไว้เจอกันใหม่รอบหน้า
That was a weird. I don't ห think มอ the ตี actor can น wink. เวรเยินใช่ไหมครับ I wonder. I mean, it's interesting because it's actually, as you see, when he wakes up, he only has an hour and 5 minutes. Better get saving him then. คนไข้เลียนครับ EKG BVT สตาร์ท CPR นะครับเตรียม defibrill 200 จูลช้าครับช็อกครับ CPR ต่อเลยครับ เดี๋ยวขอคนใส่คิ้วด้วยครับ Unless he can't save him this way and he has to save him outside somewhere, so before he gets in the car. เสียชีวิตเวลา 4:55 นาที So he's, yeah. So I'm แต่ guessing. ที่แน่ๆมีคนตาย2 คน เพราะการตัดสินใจของคุณ ถ้านายโฟกัสลูกเพื่อนหมอศักดิ์ก่อนนะ But he did. He เขา focused อา on จ him จะมีโอกาส first. รอดก็ได้ หรือว่านายไม่อยากรักษาคนเมาอ่ะ ก็กูช่วยแล้ว แต่มันก็ยังตาย That's what I mean. He actually helped him first this time. So shouldn't their language be a bit ผมต้องง่วง different? ด้วยวะ แกว่าแกเริ่มเข้าใจเฮียแล้วว่าทำไมเฮียถึงอยากออกไปจากที่นี่ Yeah, he's Yeah, going to well, lose don't we patience have- very quickly. ผมอยากออกไปจากที่นี่ แต่มันคือเรื่องบ้าอะไรกันแน่วะ ความฝันหรือหลอน No, it's ใคร a วาง time ยาใน loop. ข้าวกูวะ เราจะได้รู้ว่าเราพลาดตรงไหน ไปแล้วนะหมอตีนสวัสดีค่ะ เจอกันครับ He's gonna have to see. He's probably gonna have to ask that guy, "What do I do? Give me a clue." Look how smug he is. ลุง ลุง เดี๋ยว ลุงยาม เดี๋ยวก่อน He's also said he's very ลุง sleepy หยุด here, ก่อนลุง so that's not a good thing, Hugo. ลุงเป็นใครวะ ลุงเป็นคนที่ทำเรื่องแบบนี้ใช่ไหม Mm-hmm. ฉันคือจินตะ ผู้นำสารของพระเจ้า Oh, ไม่ใช่ละ okay. So the chief justice. ลุงคือจิต So ใต้ he's, สำนึกของผม why has he come down to ที่ผม save this กำลัง kid? คุยกับตัวเองอยู่ใช่ไหมงั้นลุงบอกผมหน่อยดิ ทำไงผมถึงจะหลุดจากไอ้ฝันบ้าๆนี้ได้วะ He told you. วังวน Save the kid. ไม่ใช่ความฝันหรือภาพหลอน แต่มันเป็นเรื่องจริง ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละ หมดเวลาของเธอแล้ว เธอต้องกลับไปเริ่มต้นใหม่ เดี๋ยวลุง เดี๋ยว อย่าเพิ่ง Okay. หมอตีน Again, this is what I mean. He has an hour and 5 เวร minutes. เยินใช่ไหมครับ ใช่ So- รู้ได้ไงอ่ะอ่ะ He's gotta start thinking of ให้ something ดื่ม else. เติมพลัง ยังเหมือนเดิมทุกอย่างเลยวะทีนี้แม่งเป็นบททดสอบจริงๆ แม่งรออีกสักตั้งก็ได้วะ You can try differently, but you have to figure out what you have to do differently. Quite like this. ขอบคุณครับ That is the camera work is really good on this, by the way. Like, see how it speeds up? It's the tricks they're using to represent just the time and fast-paced atmosphere. โอ๊ยไม่ขนาดนั้นหรอกคุณหมอเขา When did these two appear there? I never saw them before. จับเลยครับ เสื้อขาวนี่แหละ He's trying to change it. Fine. Okay. เฮ้ยหมอไอ้อย่างผมจริงเนี่ย I mean, I don't feel bad for that one because he's just being abusive. ขอทิ้ว 7.5 กับไดสแปม 10 มิลลิกรัมครับ ทางนี้เลย เฮียช่วยผมดูเคสนี้หน่อยครับ เดี๋ยวใส่คิ้วเลยครับ Don't worry, he knows what ใส่ to เล do. ย คนไข้ปอด2 ข้างมีเสียงวีดแล้ว หายใจลำบากมาก พี่ต่อย ใส่เลยครับ เร็ว เชี่ยได้ครับ เชื่อกู เร็ว Yeah, this is confusing for them, but they're gonna repeat the day anyway. ปอดยากมาก ครับ How does he save him though? Let's see, he's gonna be dead again. Shouldn't then the Jinta, shouldn't he send him back technically further in time?
He's got a very small window to change things around. เสียชีวิตเวลา 4:55 นาที หมอ See, again. บอกนะว่าเวร I like how it looks like we're peering through somewhere watching it. Oh, they showed the route there. That was a clue. สวัสดีครับคนไข้โดนอะไรมาครับก็โดนต่อยมาใช่ไหมครับมีปวดหัวขึ้นไส้ชาที่แก้มหรือว่ามองอะไรเป็นภาพซ้อนไหมครับ He's like, ไม่มีอยู่แล้ว no, ใช่ไหมครับ then you can โดนต่อย leave. แผลนิดเดียวเองเนาะเดี๋ยวผมให้อินเทอร์เขาเย็บแผลให้นะต่อยครับทางนี้ครับเดี๋ยวเตรียมทิว 7.5 กับเดซิแปม10 มิลลิกรัมด้วยครับ เฮียครับช่วยผมดูเคสนี้หน่อย ค ค รั รั บบ เดี๋ยวใส่ทิวเลยคนไข้ปอด2 ข้างมีเสียงวีดละ เสียงวิทย์อะไรอ่ะเฮียยังไม่ได้ฟัง I mean, he is ปอดเลย becoming more efficient because he knows what's เดี๋ยวกด happening. คอคนไข้ด้วยนะครับ But ขอดยากมากเลย ครับ the Chief Justice of Heaven did say it saved the kid. เชี่ยเสียงวิทย์จริงด้วยพี่ต่อย You're about to see them being wheeled in. มาแล้ว เคสไฮไลท์ของวัน 4:15 นาที Yeah, that 30 minutes to save him. เอาไว้เด็ก How? ตั้งสติหน่อยแล้วช่วยเด็กนายให้ได้ คนไข้อเลครับ 30 Yeah. เสียชีวิตเวลา See, it's going to be a repeat again. To be honest, Nong has just died so many times in this episode alone. กลับมาดิวะ มีคนตาย2 คนเพราะการตัดสินใจของคุณ Oh, this is so trippy. เคสน้องใครที่ตายอ่ะถ้าน้องเขาไม่หัวใจหยุดเต้นไปก่อนแกว่าแกจะพาน้องเขาทำทีมสแกนดูนะ Yeah, I like that they're all talking. It's him trying to figure things out bit by bit. Also, it would be hard for him to just leave the hospital, considering it's his shift, and he'd be blamed for just leaving. เสียชีวิตเวลา 4:55 นาที เสียชีวิตเวลา 4:55 นาที Oh, this. Oh, how Tim hasn't just screamed at everyone. Because he's also tired at this point. So do they still keep that factor in? Does he still have the tiredness that he had before? หมอตีน There we go. He doesn't have to give him the kiss of life, does he? หรือว่านายไม่อยากรักษาคุณเมาอะ I don't know, I kind of want him to punch one of them because it's going to repeat the day anyway. He's gotta find Jinta and say, you have to give me another clue. ทำไมผมถึงต้องมาเจออะไรแบบนี้ด้วยวะ จริงๆ ตอนนี้ผมควรจะได้ใช้ชีวิตปกตินี่ A normal life now? Are we going back to the past? That's a nice house. What a shock. สิบ้ามาแล้ว Okay. ได้กลับบ้าน ได้เล่นกับไอซีบ้า I was gonna say, that poor cat. ผมชอบเวลามันมาอ้อน If you think about it, like, I know it's a time loop, but he still doesn't get to see his pet his animals, things that he likes. คนไข้มี Hyperdense MCA ซ้ายที่ left MCA สังเกตจากสมองซีกซ้ายบวกขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัด Okay. จากการอุดตันของริ่มเลือด There's ใน a สมอง clear reason we're getting this ไม่ information, ผมได้ right? สอบซ่อมลองเคส ที่ผมพลาดไป ควรว่าคนไข้ควรได้รับยาสลายริ่มเลือดโดยด่วนผ่านทางหลอดเลือดดำครับ แต่ยาสลายริ่มเลือดก็มีความเสี่ยงที่อาจจะทำให้เกิดเลือดออกในสมองได้ แต่เราก็ Ah, ควร okay, จะ yeah. เฝ้า I mean, สัง that's เกตอาการคนไข้ big อย่างใกล้ side ชิด effect. ครับ ถ้าการสอบทุกอย่างไปได้สวย
ผมก็จะได้ย้ายไปจากที่นี่ And where would you move to? ลืมเรื่องพวกนี้สักที Is it because he lost his sister? Maybe this is supposed to help him get over the loss of her. Make him heal. ตินฉันใกล้ถึงละแกเตรียมท้องไว้เรากินขนมจุกๆเลย เฮ้ย ใกล้ถึงแล้วเหรอ And then she dies. เจ๋งว่ะ แล้วนี่ขับรถไปดูงานเองเนี่ยนะ So she's sober. เหนื่อยไง ทำไมไม่นั่งเครื่องไปจะได้จบ Because ไม่ that's เหนื่อยหรอก ก็ได้ฟีลแบบขับรถ so she was hit by a drunk driver. นี่งั้นถ้าเกิดถึงแล้วเดี๋ยวฉันโทรหาอีกทีนะ โอเค Was she เจอกัน hit ที่ด่าน by Nong? Gonna hit it to the side, right? Oh, face head on. มีเคสมาค่ะ But interesting because they were in her เห lane. ตุรถชนนะครับหญิงหนึ่งรายอายุราวๆ30 ปีนะครับศีรษะแตกและขาขวาผิดรูปนะครับ She was only 30 as ครับ well. ไปครับเตียงด้านในเลย เกิดอะไรขึ้นอ่ะนั่นพี่สาวผม เดี๋ยวติน ผมจะไปช่วยพี่สาวปล่อยดิ ใจเย็น นั่นพี่สาว Yeah, ผม but ด้ว with ย the state you're in, how would you help her? ๆมีสติหน่อย ควบคุมตัวเองด้วย สภาพแบบนี้จะไปดูแลพี่สาวยังไง Oh, what do you say รั to กษา someone ความ like เป็นมือ this? อาชีพด้วย How can he be professional when it's his sister? ขอครับอาจารย์ ต่อยดูน้องหน่อย ได้ครับ ไม่ได้เมาหมอไม่ได้เมา I said this was the drunk เดียว person, เอง completely inebriated. กินไปนิดเดียวเอง I just drank a little, but you still drove. ทำไมเรื่องแบบนี้ ต้องเกิดกับผม And obviously she died because we. Maybe she didn't die. Maybe I don't know. ผมต้องติดอยู่ในวังวนนี้ด้วยวะ ผมยังมีอะไรอีกหลายอย่างที่อยากจะทำแต่ไปไหนไม่ได้ Yeah, I know you can't ขอ go ให้บททดสอบ anywhere. บ้าๆเนี่ย เสียชีวิตเวลา 4:55 นาที วังวน ไม่ใช่ภาพฝันหรือภาพหลอก It's a lesson. แต่มันคือเรื่องจริง เธอต้องผ่านบททดสอบนี้ไปให้ได้ Yes, it's a test. What does he need to ชีวิตของผม pass? ต้องมาเสียสละเพื่อช่วยชีวิตไอ้เด็กนี่จริงๆเหรอวะ But how? Yeah. ทำไมต้องเป็นไอเด็กบ้านี่ด้วยวะ ฮะ ฉันตอบไม่ได้ ตอบมา No, but can you give him other ทำไม information? เรื่องบ้าๆแบบนี้ด้วยวะ ถ้าอยากได้คำตอบเนี่ย เธอต้องช่วยเด็กคนนั้นให้รอด แล้วเธอก็จะได้คำตอบเอง ไม่อยากเล่นเกมนักอะ Ah, that's not ทำ helping. ไมไม่ให้ Like ผมกลับไป saving ช่วย him พี่ out. สาวผมวะ หรือไอ้ลุงนั่นก็ได้ทำไมต้องเป็นไอเด็กเวรนั่นด้วยวะ Hmm. มันไม่ควรได้รับโอกาส Maybe this is สม the ควร test. ตายด้วยซ้ You not ยั to งไง judge. เธอก็ต้องช่วยเด็กคนนั้นให้รอด เธอถึงจะได้คำตอบจากคำถามทั้งหมด It's such an interesting concept because we're only on episode 1, so it's curious of what else he can do in such a ำจะไม่สน small ในบททดสอบงี่เง่า span of time. ผมจะหาคำตอบที่ตัวผมเอง ก็แล้วแต่เธอ He's so smug. ถ้าเกิดคืนนี้ผมไม่นอน ผมน่าจะผ่าน 18 กรกฎาคมบ้าๆนี่ได้สักที You're gonna have to sleep though. You can't just stay awake. ผู้นำสารของพระเจ้า Do you know how dangerous this is? วังวน ไม่ใช่ภาพฝันหรือภาพหลอกแต่มันคือเรื่องจริง Don't do it. เสียชีวิตเวลา 4:55 นาที ถ้าอยากไปจากวังวนเนี้ย Because eventually, if he stays up, he'll still end up falling asleep. หรือว่านายไม่อยากรักษาคนเมาอ่ะ ผมต้องไม่นอน ผมจะหลับ Is ไม่ it? ได้ Maybe he's got to learn to forgive. เธอต้องผ่านบททดสอบนี้ไปให้ได้ Because we know forgiveness can be a very important thing, especially when we've seen these shows and just culture-wise. Oh. Okay, so this looks like a different day. พี่ติน So how 10 โม comes? งกว่าแล้วพี่ ตื่
ตื่นได้แล้ว I'm a bit confused why he can now go to 7 a.m. and not back to that time. I'm hoping that gets explained. Why he has to go, like why he's now allowed to go back further. เฮ้ย ดีใจอะไร คืนพี่ฝันร้ายมากเลยอะฝันว่าตัวเองติดอยู่ในเวรบ่ายทั้งคืนเลยอะวนไปวนมา It was a bad ทร loop. มานเลย Ask her what the day สอบ is. ลองเคสไง เมื่อคืนก็คงอ่านหนังสือหนักอ่ะ See? That's why you should have asked her what day it was. เดี๋ยวนะก็เมื่อคืนพี่เข้าเวรบ่ายไงแล้วเรื่องเจอปิ่นอยู่เลยอะใช่ปะ พี่เป็นอะไรเนี่ย Yes, Steve. No. Because, yeah, he picked up quite a few bottles, drank them. I'm just so curious. Okay. You know you have to save this kid. หรือว่าผมย้อนเวลากลับมาไกลกว่าเดิม Yeah, why? ทุกอย่างมันเหมือนเดิมเป๊ะ หมอแหม่มสุริรัตน์เจริญรัตนา And he did so well on the exam. So what, is he supposed to kind of fail everything to save this kid? ผมเคยสอบลองเคสกับอาจารย์สองคนนี้มาแล้ว แต่ทั้งหมดนี่มันคือความจริงหรือความฝันวะ You gotta stop thinking it's a dream now. Because you've repeated this so much. ตินโอเคหรือเปล่า ครับ โอเค งั้นตอนเนี้ยอาจารย์จะจำลองสถานการณ์ Okay, so pay attention to this, กำลังอยู่ในห้อง right? คนไข้เป็นชายอายุ 78 ปี ผู้ป่วยชายอายุ 78 ปี มาที่ห้องฉุกเฉินด้วยอาการหมดสติในห้องนอน ญาติโทรเรียก จริง ๆ สอบรอบนี้ มันก็เป็นโอกาสที่ผมได้แก้ตัวอีกครั้ง แต่ถ้าผมช่วยเด็กนั่นไม่ได้ ผมก็ยังติดอยู่ในลู You'll be stuck in this loop. ต่อให้สอบผ่าน มันก็ไร้ความหมายอยู่ดี Yeah, because he's stuck in the loop. เอาไงดีวะ Don't คว walk รไป out ต่อ though. หรือพอแค่นี้ อ้าว ว่ายังไงติน จะเริ่มได้หรือยังเนี่ย Notice the blurry outlines. I mean, yeah, it makes sense why he would pass out. But again, does that mean he just failed his exam? So is he supposed to fail, save this kid, but lose everything? อย่างน้อย ผมก็ไม่ต้องฝืนสอบต่อ He seems กลับ happy. มาตั้งหลักรับมือคืนนี้ เริ่มแรกเลย ผมต้องรวบรวม That patient's still there. That patient's been there all day then? The one on the bed. 1. ผมต้องช่วยเด็กขี้เมาคนนั้นให้รอด ผมถึงจะหลุดจากลูปเวลา 2. ถ้าเด็กคนนั้นตาย แล้วผมหลับ The day starts. ผมก็จะตื่นขึ้นมาเริ่มลูปใหม่ ทุกอย่างจะเริ่มต้นใหม่เหมือนเดิม แต่ถ้าผมเปลี่ยนที่นอน ผมจะย้อนเวลากลับไปในวันล่าสุดที่ผมนอนที่นั่น Ah, there we go. แต่ว่า That makes sense. ถ้าเด็กนั่นยังไม่ตาย แต่อยู่ในขั้นโคม่าหรือเป็นเจ้าชายนิทราเวลาของผมจะเป็นยังไง เวลา มันก็จะเดินต่อไปจนกว่าเด็กคนนั้นมันจะตาย คุณมายุ่งวุ่นวายอะไรกับผมอีกเนี่ยฮะ He sat on the bed. Look at him. ถ้าฉันไม่ช่วยให้เธอออกจากลูปเนี่ย เธอจะย้อนเวลากลับมาได้ไหม ว่ะ Okay, so that answered one of my questions. So if he falls asleep in a different place, it starts from ผม that จะมี time. เวลาในลูปมากขึ้นนะเด็แล้วถ้าผมไปเตือนไอ้เด็กนั่น ก่อนที่มันจะเกิดอุบัติเหตุอะ เธอต้องหาให้ได้ก่อน How, ว่าเด็กคน why นั้น he? น่ะ Yeah, คือใคร it's definitely about. I feel like saving Tim. It feels like it's supposed to be him saving himself without realizing it.
through medical records. จริงๆ ชื่อมันก็คุ้นๆนะสอสาราอะไรสักอย่าง And there's going to be lots of S's as well. Hey. Think about it. เด็กมันยังไม่มาดีกว่า No, but has he ever been in there before? เมาเกลือไงวะ Could you check his medical records? So, when the kid gets brought in, does he have to check things like ID? Where he studies, and that's how he figures things out? Because the bed he's laying in is where that drunk guy comes in. ทาง who's เดียวที่ being ผมจะได้ rude. ชื่อ ไอเด็กคนนั้นมันต้องถูกส่งตัวมาที่นี่ก่อน เอาวะ นี่คือแผนของผม ในลูปนี้ ผมจะใช้ชีวิตตามปกติ And then gather information as it goes on, because he knows he's in a loop. หมอตีน พอใกล้4:15 ผมจะออกไปรอเคสนั้น Time for him to enter. เสียชีวิตเวลา Did you get the information you needed? 4:55 นาที Find out ล his งเอย name. ด้วยความตาย ทุกอย่างก็จะเป็นไปตามแผน Okay, there we go. หวังว่าจะได้เจอกันนะ It definitely feels like this is supposed to help Tin heal. So this is why we're seeing this movement, which was such a random thing to start off with. Because how are you going to say to someone you're going to die? He's going to have to get to know him bit by bit throughout the day. ระวังตัวให้ดีนะ คืนนี้น้องจะตาย What is the guy's actual name? ทางเดียวก็คือ Because I've been calling him Nong. น้องต้องห้ามขับรถเด็ดขาด He's not going to น้อง listen จะ to รอด you. เข้าใจไหม He's just thinking this is crazy person talking to him. Look at the friend in the corner looking. I had to go and look up what the other character's name was because I was calling him Nong. And then it clicks right at the end. I was like, well, yeah, that's what they say, didn't they? That's not his name, it's Tol. What I will talk about, so something that I really liked was the opening. Not really the song, just the opening theme, like the images of it all, because it felt like a Doctor TV series, and I think they did a good job. Like with the heartbeat, they did show, I think, how fast everything goes for these doctors and nurses. So that was really good use of camera there. When we had the speed up, the slowdowns, the reverses, the forwards, the around, almost like a 360 shot at points, which I'm wondering if they had him stand still so they could go around him, because there are different techniques you can use for that. Or did they have him spinning and just have the camera still so that they could capture movements, because you can do that. I would say the ending for me, I enjoyed more, and I think it's because it clarified things a lot easier, because I couldn't understand why all of a sudden at the end it was 7 a.m. and then finding out it's where he falls asleep will change the time in which he has to save this kid, and why that we're starting to understand. But there are techniques that are clearly not going to work. He can't just tell him he's going to die. I can't see that working. You can't just say to someone, oh, you're going to die, never drive again. He clearly is not going to listen. So I'm guessing here, which is maybe he has to, throughout the day, get to know Tol, get to know his name, get to know things about him, like if he's going through anything. I feel like he's also supposed to save Tin himself,
he's grieving for his sister. Clearly, he's not going to let go of that. But he was being told off by that guy and his assistant about, being biased in his job. He was going to retire. So there's things that are going on. So maybe it was to make him not retire, to let go of that hurt and realize that you have to save people, but heal in the process and maybe find happiness with this person. There's so many things you could really kind of digest. I did think the ending was stronger, and I think it's because it kind of clicked everything in, and I was like, okay, now it starts. This was almost like a precursor, because we just had kind of the repetitive, just what Tin's going through, the repetitive same things happening until he figured it out near the end. And that's when it became intriguing, because to me it didn't make any sense until he said, oh, if I fall asleep somewhere else, he's very smart, he was figuring things out, but yeah, if I fall asleep somewhere else, it restarts the day at that place. So every time he falls asleep, it's clearly pushing him somewhere. So good luck, don't fall asleep. And I was liking it, because we just had Tom dead the whole time, more or less, apart from the beginning and end. And he has no idea he's dying and why. So it will be interesting how they build up between how they're going to try and save him and how it progresses. Because I definitely felt the potential of the ending of the first episode. And it definitely left me more intrigued. And it's one of these shows that I feel like gets better with each episode, because we're seeing a little bit more development and they're changing bit by bit how he's supposed to save him, which means we go on the ride as well. We start to figure things out. We try and guess, if you do this, do that, it may save him. So yeah, I do like the filming techniques of it, the camera usages, the different styles of it. The characters are actually quite interesting, even if it was a repetitive cycle, because we got to know a lot of the nurses and doctors and people within the hospital in this one episode. But of course, I'm sure there's more people we're going to get introduced to, because we need to get to know their personalities. But for a first episode, very interesting premise.